Il ne vient pas apprendre, il vient fuir. Sean Boswell, condamné au silence par le code pénal américain, réapparaît à Tokyo comme on réapparaît dans un cauchemar trop vif, une ligne droite déportée, un corps non aligné avec le réel. Ce n'est pas un film, c'est un bruit d'échappement, un crissement, un bégaiement en forme de dérapage. Fast and Furious Tokyo Drift, réalisé par Justin Lin, surgit en 2006 comme un accident visuel déguisé en saga. Ce n'est pas une suite, c'est une ellipse, une fracture dans l'ADN de la franchise. Ici, l'Amérique ne parle plus anglais. Elle apprend à survivre dans le vide. Néon, langage cassé, virage qui pense à notre place. Sean ne regarde pas Tokyo, il la traverse. Vite, trop vite pour comprendre, trop lent pour s'en échapper. La promesse était claire, drift, danger, Japon. Ce qui reste, un silence qui hurle, une vitesse statique, une esthétique sans ancrage. Sean, interprété par Luca Black, est un fantôme en basket. Son accent texan tranche, pas dans le bon sens. Il joue mal, mais ce n'est pas le pire. Il joue comme on fuit. Chaque ligne est une sortie de route. Et pourtant, le film tient debout. À peine, mais debout. À cause, grâce à Han. Han, joué par Sung Kang, est une fuite ralentie. Il ne joue pas, il flotte. Il incarne l'ombre d'un film qui n'a pas encore été tourné. Il mange des chips, mais c'est lui qui nous nourrit. Un mentor au ralenti dans un film qui veut aller trop vite. La mise en scène tangue, rien ne colle. Montage clippé, cadrage incertain. Tokyo devient un parc d'attractions sous stéroïdes. Mais parfois, juste parfois, une scène freine, ralentit, sculpte un virage. Le drift devient dense, le moteur devient syntaxe. Et c'est là que le film devient intéressant. Quand il ne dit rien, quand il évite, quand le silence entre deux rugissements devient la seule vraie réplique. Le scénario, un prétexte, mais pas un mauvais. C'est une parabole sur la perte d'identité déguisée en téléfilm MTV. Sean apprend à devenir quelqu'un d'autre. Pas un héros, un code local, un corps qui ne résiste plus, mais absorbe. La musique claque comme un coup de ceinture. Trap, rock, électro, rien ne fusionne vraiment, mais tout imprime. Le mixage, brutal. L'émotion, accidentelle. Et puis ce Tokyo, ce faux Tokyo, ce fantasme cartonné où tout est trop lisse pour être vrai, mais trop sale pour être décor. Fast and Furious Tokyo Drift est un film mal monté, mal joué, mal tenu. Mais c'est un bon film, dans sa dispersion, dans sa maladresse, dans sa tentative honnête de créer autre chose qu'un énième moteur. 8 sur 20, mais 8 avec panache, avec erreur, avec fuite, un film qui rate, mais qui rate ailleurs. Et c'est déjà ça.